sabar itu pada pukulan yang pertama. Pada saat kita terpukul yang pertama, disitulah nampak mana yang ridha, mana yang tidak. Mudah-mudahan kita dibagikan Allah keridhaan, insyaAllah. Tajuk kita kajian duha ini dua. Yang pertama, hijrah. Yang kedua, menuju ridha Allah. Hijrah kita dah bahas, sekarang kita bahas tentang ridha Allah. Apa ridha ini? Ridha ini, kata ulama, makna ridha adalah sururul qalbi bimururil qada. Itulah ridha. Sururul qalbi bimururil qada. Hati merasa senang ketika takdir Allah berlaku pada diri. Itulah dia ridha. Hati senang ketika takdir Allah berlaku pada diri. Saya sudah pikir-pikirkan, sembayang insya-Allah kita boleh, puasa insya-Allah kita tahan, keluar duit pergi haji, tawaf, sa'i, wukuf di padang Arafah, mabit di Musdalifah, Mina, melontar jumrah, insya-Allah kita sanggup. Diri saya sendiri, yang paling berat dalam ajaran Islam ini adalah ridha. Ridha inilah yang paling berat. Maka saya jarang sekali membahaskan tentang ridha, sebab ridha ini berat. Tapi bila saya sampai ke masjid Jami' ini, saya tanya Tuan Imam, apa tajuk kita? Hijrah menuju ridha Allah. Ini mesti saya sampaikan, tak boleh tak disampaikan. Sururul qalbi bimururil qada. Petang semalam saya duduk dengan ahli keluarga yang menjadi aksiden beberapa waktu lalu, meninggal beberapa penuntut student daripada Terengganu dalam aksiden bas. Lalu kemudian saya diminta untuk menyampaikan ayat-ayat Al-Quran untuk memberikan kesabaran, ketabahan. Saya bila menyampaikan itu, yang terpikir dalam hati dan pikiran saya, Ustaz Somad suruh orang sabar bacakan ayat, tapi yang meninggal ni anak orang lain. Macam mana kalau anak ustaz yang kena? Mungkin kalau anak saya yang berlaku pada anak saya, ahli keluarga saya, mungkin ayat itu pun hilang, hadis-hadis itu pun terbang. Tapi itulah Allah Subhanahu wa taala. Maka dia suruh ketika orang lain yang kena musibah, kita yang memberikan kesabaran. Ketika ada dua orang perempuan, seorang perempuan ni anak dia meninggal, datanglah jiran dia mengatakan, sabar, engkau sayang pada anak engkau, Allah lebih sayang. Allah pinjamkan anak itu kepada engkau setahun, 2 tahun, lepas tu dia ambil. Sabar ya, sabar. Lalu jiran dia ni pun sabar. Rupanya tak lama selepas itu anak dia pula meninggal. Menangis dia lebih kuat lagi. Rupanya kita ni paling senang adalah menasihati orang lain. Tapi bila kita yang terkena, suatu ketika Nabi lalu dikubur. Masa Nabi dilalu di kubur tu, rupanya ada seorang perempuan sedang berziarah di kubur anaknya. Kata Nabi, sabar. Sabar ya, kata Nabi. Dia marah. Apa kata dia? Alaika anni innaka lam tusab bi musibati. Pergi engkau sana. Jangan suruh saya sabar. Engkau mengatakan suruh sabar-sabar tu sebab engkau tak kena musibah macam saya. Pergi sana. Selepas itu orang bagi tahu dia, kamu tahu tak siapa yang kamu halau tadi? Tidak, itu Nabi. Lepas itu dia pun pergi jumpa Nabi SAW. Ya Rasulullah, maafkan saya. Saya tadi memang tersilap, terlupa, saking susahnya hati saya, saking kan sedihnya hati saya, anak saya meninggal, maka saya halau engkau ya Rasulullah. Kata dia, sekarang saya dah sabar ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Innamas sabru fi sadmatil ula. Sabar itu pada pukulan yang pertama. Pada saat kita terpukul yang pertama, disitulah nampak mana yang ridha, mana yang tidak. Mudah-mudahan kita dibagikan Allah keridhaan, insyaAllah. Ustaz, pernahkah mengalami musibah? Ya, saya ikut exam untuk menjadi pensyarah. Dari mula bawah saya dah ikut. Dia tanya mana sijil BA. Nih, sijil BA daripada Azhar. Mana sijil master? Nih, sijil master daripada Darul Hadis Al-Hasaniyah Maghribi. Berapa tulis dulu tesis? Nih, saya tulis Rijalul Muwatta' was Sahihain alladzina dha'afuhumun Nasa'i fi kitabid du'afa wal matrukin jam'an wa dirasatan. Nih, selepas itu semua dah okey, selepas itu temu bual. Dia tanya, awak baru balik dari Maghribi? Ya. Nak jadi pensyarah? Ya. Dah berapa lama mengajar? Belum ada, sebab baru balik lagi. Tinggal berdua saja. Yang akan menjadi pensyarah ni seorang saja, dan kami berdua. Saya berharap, ya Allah,
sayalah jadi pensyarah ni ya Allah, tolonglah ya Allah. Kalau saya jadi pensyarah ni, saya nak tolong mak saya nak senangkan dia, saya nak bawa dia ke Mekah, saya nak balas budi baik dia, tolonglah ya Allah. Rupanya takdir berkata lain. Kawan saya kirim, masa tu belum ada WhatsApp lagi, kirim SMS, Abdul Somad, engkau tidak lolos menjadi pensyarah. Saya turun, rasa-rasa tanah tu lembut macam dodol, rasa-rasa tanah tu macam berlumpur, lunak dipijak. Begitulah rupanya. Jadi saya pun menyampaikan sururul qalbi bimururil qada ini kata ulama, bukan kata saya. Kalau kata saya, memang berat menjalani ridha menerima takdir Allah SWT. Seorang pemuda datang, saya dah doakan lama supaya berjodoh menikah dengan dia dalam tahajud saya ya Allah. Tiba-tiba saja datang jemputan, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Macam mana ni Ustaz Abdul Somad? Tentu saya nak kuatkan hati dia. Kuatkan hati kamu. Bunga bukan setangkai, kumbang bukan seekor. Patah tumbuh hilang berganti, hilang satu tumbuh seribu. Oh, dia boleh kuat. Saya kuat Ustaz. Tiba balik di rumah, meleleh air mata, hancur berkeping. Saya nasihatkan kepada pemuda-pemuda belia-belia, maka lapangkan hati, pandang jauh dunia. Dunia ini, jangan menjadi pemuda belia berkata, engkaulah perempuan satu-satunya. Itu bohong, dusta. Begitu banyak perempuan. Saya saja, saya yang udah tua macam ini, yang umur sudah 48 tahun, lahir 18 hari bulan Mei 1977, udah tua, kurus, hitam. Cubalah tengok di komen-komen Instagram, di YouTube tuh, masih ada orang tulis, Ustaz Abdul Somad, jadikan saya yang kedua ya. Saya nak bagi tahu supaya dunia ini bukan sempit betul. Dunia ini sebenarnya lapang. Lalu yang membuat dunia ini sempit siapa? Kita sendirilah yang membuat dunia ini sempit. Dunia ini adalah apa yang ada dalam fikiran kita. Makanya Nabi Musa dengan Nabi Muhammad SAW itu beza. Kalau Nabi Musa itu dia berdoa, Rabbi syrahli sadri, lapangkan dadaku, wa yassirli amri, mudahkan urusanku, wahlul uqdatan min lisani, lancarkan lisanku, yafqahu qauli, supaya orang faham apa yang aku sampaikan. Tapi Sayyidina Muhammad SAW, dia belum berdoa Allah dah bagi. Apa kata Allah? Alam nashrah laka sadrak, sudah aku lapangkan dadamu. Maka saya dua-dua ini saya pakai, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Tapi yang untuk Nabi Muhammad pun saya baca juga, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Dua kali Allah ulang, fa inna ma'al usri yusra. Sekali lagi, inna ma'al usri yusra. Kenapa diulang dua kali? Kata ahli tafsir, at-tikrar lit-taukid. At-tikrar diulang-ulang itu lit-taukid, untuk menekankan makna. Esok kabar-kabarnya Ustaz Somad datang ke Masjid Jami' Sultan Yahya Petra Macang. Betul. Tapi dia ragu, dia tanya lagi, betul kah Ustaz Somad? Betul, betul, betul. Dia ragu, dia tanya 3 kali, betul kah Ustaz Somad esok datang? Wallahi, tallahi, billahi, dia datang. Rupanya betul-betul datang. Jadi pengulangan itu maka diulang Allah. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kenapa kamu masih mendustakan lagi nikmat Allah Subhanahu wa taala? Nah, macam mana kita boleh mencapai sururul qalbi bimururil qada? Ustaz Abdul Somad nak bahaskan tentang hati senang menerima takdir. Dia pun dulu waktu menerima takdir itu dia risau, dia gelisah, dia susah. Kita semasa senang banyak kawan, semasa gelap banyak sahabat. Tapi bila kita susah, kita sedang dipertemukan dengan teman sejati. Orang yang senang, ketawa, banyak kawan. Tapi kalau kita sedang susah, disitulah kita punya sahabat yang baik. Ketika Nabi dikejar dalam peristiwa hijrah, siapa sahabat-sahabat yang paling dekat? Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Ali bin Abi Talib. Maka kalau kita ingin ridha kepada takdir Allah, jangan bersendirian. Man syadda syadda finnar, siapa yang sendiri-sendiri masuk neraka. Alaikum bil jamaah
maka hendaklah kita berjamaah. Masalul mukminin kamasalil asjar. Orang beriman ini macam pokok kayu. Pokok kayu kalau dia sebatang, datang angin kencang patah. Tapi kalau pokok kayu ini ramai, pokok kayu yang ramai, datang angin dari sini, ditolong kayu yang ini. Datang angin dari sini, ditolong kayu sini. Maka kita bersama-sama berjamaah, jangan bersendirian. Sembahyang berjamaah. Ini kadang pemuda belia ni sekarang bila kita tanya, kenapa awak tak pernah datang ke masjid Jami? Saya tengok tak pernah ke surau. Kenapa tak sembahyang berjamaah? Saya nak jaga hati saya supaya jangan riak. Ini kerja setan. Kata setan, awak jangan sembahyang ke masjid. Nanti bila sembahyang ke masjid, hati awak riak, dipuji orang, ditengok orang, diambil gambar orang. Jadi awak baik sembahyang di kamar, di bilik. Nanti bila dia sembahyang di bilik, apa kata setan? Kalau awak sembahyang, awak merasa sudah beribadah. Jadi yang paling elok jangan sembahyang. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Yang berbisik ini dua. Yang pertama jinnati, yang kedua nas. Kalau yang berbisik ini jinnati, senang kita nak halau dia. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Tapi kalau yang berbisik ini nas, kita halau dia dengan ayat kursi, dia hafaz Yasin. Maka berjamaah supaya kita senang menerima takdir Allah berjamaah. Bila kita lupa, bila kita silap, bila kita khilaf, bila kita selalai, ada orang lain yang ingatkan kita. Yang kedua, wasta'inu bis sabri. Sabri maknanya menahan. Sabri maknanya imsak. Sabri maknanya saum. Makanya bulan Ramadan itu disebut dengan fasum saumas sabri. Sabri menahan. Tahan tangan, jangan pukul-pukul pipi. Sebab dulu orang kafir musyrik jahiliyah bila ada keluarga dia mati dia potong. Rupanya sekarang ni saya tengok ada video, ada satu suku di Afrika ke di mana, bila ada keluarga yang mati, kita mesti sedih seperti mati. Maka bila ada keluarga yang mati, jari ini mesti dipotong. Iya kalau yang mati satu, kalau 10? Dalam Islam kita diajarkan untuk menahan. Tahan pipi, jangan dipukul. Tahan tangan, jangan menarik. Sebab dulu bila ada orang meninggal, menarik-narik rambut, mencakar-cakar muka. Syukur kalau yang ditarik rambut dia. Kalau rambut orang lain, wasaqal juyub, mengkoyak-koyak baju. Jangan sampai. Maka kita tahan tangan. Lisan, mulut. Kenapa ayah saya, kenapa mak saya, kenapa isteri saya, kenapa suami saya? Tahan mulut. Maka mulut istirja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hati berzikir. La ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Lalu kemudian bisabri, menahan. Tapi ada yang tak boleh ditahan. Air mata tak boleh ditahan. Air mata meleleh. Meninggal anak Nabi umur 18 bulan, anak lelaki. Nabi tak ada anak lelaki. Qasim meninggal. Sayyidina Abdullah meninggal. Zainab meninggal, Ruqayyah meninggal, Ummu Kulthum meninggal. 3 anak perempuan meninggal. Sayyidatuna Fatimah meninggal 6 bulan selepas Nabi meninggal. Abdullah meninggal, Al-Qasim pun meninggal. Tiba senangnya hati Nabi, lahir anak lelaki dari perempuan dari Mesir, namanya Maria Al-Qibtiyah. Umur 18 bulan meninggal. Siapa yang punya anak 18 bulan sedang comel-comelnya, sedang elok-eloknya, sedang sayang-sayangnya, meninggal, menangis Nabi. Datang sahabat bertanya, "Ama tarda ya Rasulullah?" Apakah engkau tidak ridha ya Rasulullah? Kata Nabi, saya ridha. Kalau engkau ridha, kenapa menangis? Kata Nabi, ini air mata kasih sayang. Itu maka menangis boleh. Ada perempuan menangis, lalu kemudian Abu Bakar marah. Jangan menangis, kata Abu Bakar. Kata Nabi SAW. Kata Umar, jangan menangis, kata Umar. Kata Nabi SAW, da'hunna ya Umar. Biarkan mereka. Yang tak boleh itu meratap, yang tak boleh itu meraung. Adapun melelehkan air mata, maka itu adalah air mata kasih sayang. Bahkan Nabi ketika menguburkan sahabat namanya Utsman bin Maz'un, Nabi turun ke liang lahatnya, Nabi pegang jenazahnya, dan air mata Nabi meleleh hingga sampai kepada janggut Nabi. Kalau air mata sampai kepada janggut, itu bukan setetes 2 tetes, tapi banyak. Itu menunjukkan air mata kasih sayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila nanti jamaah yang ada di Macang mendapatkan berita Ustaz Abdul Somad meninggal, jangan datang ke Riau, jangan datang ke Pekanbaru, jangan datang melawat menengok jenazah saya. Kenapa macam tu Ustaz?
sebab tangan saya tak boleh menghapus air mata. Tapi kalau nampak-nampaknya saya ini lebih kurus, saya ini lebih tua, mungkin kalau masalah mati ni nampaknya saya lebih dulu. Janganlah macam tu ustaz, kami ingin ustaz sihat lebih lama tazkirah. Maksudnya saya lebih dulu mengiring jenazah awak. Mati mana ada kita tahu. Orang mati itu bukan kerana dia berperang, orang mati bukan kerana dia naik kereta. Orang kalau udah sampai ajalnya, duduk di rumah, makan, batuk pun mati. Itulah punca daripada tauhid. Tapi kalau manusia berpikir, kalaulah dulu dia tak pergi, kalaulah dulu dia begini, kalaulah dulu dia tak minum, kalaulah dulu dia tak banyak makan, kalaulah dulu, kalau. Itulah yang merosakkan fikiran manusia. Satu kalau akan disusul oleh, kalaulah dulu dia tak banyak minum gula, kalaulah dulu dia tak makan kambing, kalaulah dulu dia tak makan roti, kalaulah dulu dia tidak. Padahal yang tak makan pun mati juga. Maka sebenarnya, kulu, makanlah. Washrabu, minumlah, wala tusrifu, jangan mubazir, jangan melampau, jangan berlebih-lebihan, la ta'tadu, jangan melampau. Innallaha la yuhibbul mu'tadin, Allah tak suka pada orang yang melampau. Lalu kemudian bagaimana cara supaya kita ini boleh ridha? Nanti sampai masanya kita semua akan disila masuk ke dalam surga Allah. Apa kata malaikat? Apa kata Allah? Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Mereka semuanya akan dibawa masuk ke dalam surga. Begitu mereka sampai di surga, apa kata malaikat? Salamun qawlam mir rabbir rahim. Apa kata malaikat? Salamun alaikum, selamat, tahniah, tibatum, kamu sudah berbuat baik, fadkhuluha khalidin, masuklah kamu ke dalam surga khalidin, kekal selamanya, tak keluar lagi daripada surga. Mudah-mudahan kita semua masuk surga insyaAllah. Selepas kita masuk surga semua, Allah bertanya, madza turidun? Wahai orang yang sudah masuk surga, madza turidun? Kamu nak apa lagi? Apa yang kamu nak? Semua dah ada, semua sudah ada di surga. Tapi kemudian mereka berkata, kami nak satu ya Allah, yang belum ada satu. Semua dah ada, makanan semua dah ada, tapi ada satu yang kami belum dapat. Apa dia? Ridhamu. Kata Allah, yang dapat ridhaku hanya orang yang ridha menerima takdir. Itulah kenapa kita selalu berdoa masa kita tawaf, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Begitu kita sampai pada rukun Yamani, menuju kepada Hajar Aswad, doa kita berubah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Selepas itu kita tambah, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Jangan minta surga. Kenapa? Sebab semua umat Nabi Muhammad SAW masuk surga. Tapi mintalah ridha. Masuk surga belum tentu dapat ridha, tapi kalau dapat ridha pasti dapat surga. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Mudah-mudahan yang menyampaikan, yang mendengar, semuanya mendapatkan ridha dan mendapatkan surga Allah Subhanahu wa taala. Itulah tajuk yang saya sampaikan pagi ini. Kajian duha kita adalah hijrah menuju ridha Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini menjadi amal jariah buat kita semua. Kita sampaikan kepada kawan, sahabat, jamaah semua, dan kita semuanya hijrah, dan kita semuanya mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.